Dito'y tema tayo tatang tawen ket living God's plan. Together we strive for excellence in 2025. Malapit na pong magwakas ang first quarter. Oo, nganin malpasen iti umuna nga quarter iti daytoy nga tawen. Ket saludsod man kay takab-abay mo no adamot lang ministry nan. Amen. So, I believe nga daytoy talon nga bulan kakabsat adu dagiti nasagapsepten iti puso ken panunot tayo nga sursuro ken adal kakabsat nga mabalin tayo nga usaren itiin tayo panagserbi ken ni Apo Dios. Antay ko mga itulok kakabsat nga daytoy nga tawen ket awam man lang iti pagangatan iti Christian life tayo. Amen. No di ket kararag tayo ken ikarigatan tayo kakabsat nga aramiden dagiti pagayatan iti Apo iti panagbiag tayo. Okay, so maminsampay dawatek nga tumakder tayo am amin kakabsat. Ket lukiban tayo iti Biblia tayo iti Luke chapter 10. Alam ko po na familiar po sa atin ang verse na ito. Amuyo pa'y siguron iti istoryana da Mary ni Marta. Amen. So Luke chapter 10, we start reading in verse number 38 down to verse number 42. So I read verse 38 down to verse 42. Follow me with your eyes. I read verse 38 to 42. The Bible says, "Now it came to pass as they went, that he entered into a certain village, and a certain woman named Martha received him into her house. And she had a sister called Mary, which also sat at Jesus' feet, and heard his word. But Martha was cumbered about much serving, and came to him and said, Lord, dost thou not care that my sister hath left me to serve alone? Bid her therefore that she help me. And Jesus answered and said unto her, Martha, Martha, thou art careful and troubled about many things. Verse 42, but one thing is needful, and Mary had chosen that good part, which shall not be taken away from her. Let's pray. Lord, umay kami ken ka iti daytoy nga rabii, ket agyaman kami Apo Dios iti gundaway mi, nga makapagadal ka dagiti sasaom. Tapnon adadda Apo nga makarit iti panagbiag mi, iting kami panagserbi Apo ken ka. Tulungam Apo Dios iti nanumo nga adipen mo. Ken orepe Apo Dios kadagiti agdengheg, ken kakadwami Apo Dios yan tisom FB ken YouTube. Masapi ka di Apo, tadagitoy nga mensayem ket dumanon kanyada. Ngarod Apo Dios, salaknibam Apo, iti internet connection mi Apo Dios, tapnon dumanon, dagitoy nga saom, kadagiti aming agdengdengag Apo, kinagbuybuya. I pray Lord that may you please forgive us our shortcoming. Bless us tonight Lord, in Christ's name we pray. Amen. Tugaw tayo kakabsat. Amen. Now, kung na iti Bible, in verse number 39, and she had a sister called Mary, which also sat at Jesus' feet and heard his word. Makita tayo ditoy, nga da iti dua nga agkapsat, da Mary ni Marta. Dagitoy dua nga tao ket mangted kakabsat, iti dua nga adal iti panagbiag. Isu nga iti daytoy nga rabii, kaya't kuman nga pagtutungtungan tayo, daytoy nga title na kakabsat, Distracted or Disciple. Distracted or Disciple. Now ni Mary kakabsat, at dayan ti sa kaanan ni Apo tayong Yesukristo. Awan sa balik kakabsat nga aramiden na, nuhan nga dumngag kadagiti instruction iti Apo. Ni met Marta kakabsat, ket adu dagiti pakabisian na iti biag. Adu dagiti aramiden na. Adu dagiti pakaringguran na iti panagbiag. No, padasyo man nga talyawan takab-abay mo, no distracted, wenno disciple mo't lang, baka mo't adatayo yan ti church kakabsat ngam ti panunot tayo ket agtartaray gaputa agpampanunot tayo, no anyat aramiden tayo,
wano anyan tuman ti sangputan tayo, yung balbalay tayo. Mabalin nga, agpampanunot tayo kakabsat. Gaputa, adadadagiti, paperworks nga, nabati tayo kadagiti pagubraan tayo. Madistract tayo kakabsat. Ado dagiti pakadistrakan tayo. Kat ti kararagmi kanya tayo amin kakabsat. Ket nuwampay, ado dagiti pakabannugan. Ado dagiti pakaideturan, pakadistrakan ti panagbiag. Agbalintay kumalatangan na pudno ken ni Apo Diyos. Hantay ko mga matinag kadagiti banbanag kakabsat nga mabaling nga mangyadayo kanya tayo, itiin tayo panagserbi ken ti Apo. Now, daytoy biyag ni Marta kakabsat, so ti unaan tayo nga adalan, distracted. Higayat na nga sa ti distracted is unable to concentrate. Han nga makapag-concentrate kakabsat. No kuma kanya tayong anak iti Apo, uray no adda tayo yung ti church, han tayo makapag-concentrate. Kaputa adda digiti pampanunutin tayo. Adda digiti banbanag nga mangi detor iti biag tayo. Adda digiti banbanag kakabsat nga mabalin nga han tayo nga maiplastar iti panagbiag tayo iso nga madistract tayo. Han tayo makapag-concentrate. Han tayo maaramid dagiti kayat iti Apo iti panagbiag tayo. Han tayo nga maaramid dagiti ministry kakabsat nga inted iti Apo kanya tayo. Han tayo nga maaramid dagiti banbanag nga para iti Apo nga kayat na kuma nga maaramid iti panagbiag tayo, nga mantay makapag-concentrate. So adalan tayo nga umuna kakabsat, dahiti kabibiyag ni Marta, no apay kakabsat nga, no naduma ket kastoy iti mapasamak kanya tayo. Umuna iti amin ket busy life. In verse number 40, but Martha was cumbered. Maringguran ni Marta kakabsat. Kadagiti ado nga panagsagana. Ket kunana iti Biblia, Lord, dost thou not care that my sister hath left me to serve alone? Bid her therefore that she help me. So kayat na nga sawan busy. Iti biyag na, iti na panagasikaso kakabsat dagiti aramiden na. Busy life can involve many responsibilities and commitment. Like work, family, personal interest. So dagitoy ket ma-involve kakabsat iti panagbalin tayo nga busy. Isu nga busy tayo ti panagtrabaho tayo ta adda responsibilidad tayo ti pamilya tayo. Busy tayo kakabsat kadagiti aramiden tayo kakabsat iti eskwelahan tayo gaputa kayat tayo nga makaturpos. It can be difficult to find some time for everything. Napakahirap ilagay ang oras sa lahat ng bagay. And it is important to manage time well. At napakahalaga po na kailangan ma-manage natin ang ating oras na hindi natin masasagasahan ang paglilingkod natin sa Diyos. Amen? Busy life is not necessarily a bad thing. Iti panagbalin tayo nga busy, kadagiti ubrain tayo kakabsat, yan ti lubong, kat haan met nga dakes kakabsat. Actually, the Bible encourages diligence and hard work. Takunan nga ti Biblia, nuhaan nga nagubra, haan nga mangan. So iti Biblia, yan encourage na kakabsat nga agbalin tayo nga nagagat. Amen? Agbalin tayo nga hard working. But it should be balanced with faith. Nga oray nga tan nakabisbisi tayo, kadagiti aramiden tayo ti eskwela, kadagiti pagtrabahuan, family, and even our personal interests. Nuhan namat mabalanse kakabsat, hantay umat nga maikan iti oras tayo ti Apo, hantay umat makapagbasa ti Bible, hantay umat makapagkararag kakabsat, anang serbi, DJ kinabisi tayo. Amen? Busy life is not necessarily a bad thing, but it should be balanced with faith. Amen? Rest and purpose. But it also warns against becoming so consumed by busyness that we neglect our relationship with God. So, the Bible
ipakpakita namit kanya tayo kakabsat, nga masapol nga, agkaroon tayo iti oras para iti Apo. Agkaroon tayo iti nawadwad nga panagserbi tayo iti Apo. Amen? Because the Bible says, whatsoever you do it heartily as to the Lord, and not unto men. So mabalin kanya tayo iti daytoy nga rabii kakabsat. Busy tayo iti panagbiag. Ngamlaglagipon tayo, nga uri ko makasanot kinabisi tayo iti biag, hantayo lang dapat nga mabaybayan, iti pamati tayo kini Apo Diyos. Hantayo lang dapat nga mabaybayan, iti personal nga daily walk tayo kini Apo Diyos. Amen? Nagsapa tayo nga agriing, nudad duma, gapo kadagiti aramiden tayo tinaldaw-aldaw, ti salodsod kakabsat, nagbasa ka nga tat Bibliam, nagkararag ka nga ta kakabsat. Amen? Katnuhan tayo nga maaramid dagijay, anangarod iti serbina, dagijay nga kinabisi tayo kakabsat, nuhaan tayo met nga maaramid, dagijay nga kayat iti Apo iti panagbiag tayo. Amen? Uray no kasanot kinabisi tayo, ikan tayo ti oras iti Apo. Agbasa tayo ti Bible. Amen? No kasanot oras tayo, nga ipapaay tayo, iti bagbagi tayo, ijay eskwelaan tayo, ijay trabaho tayo kakabsat, kas jay kumamot iti oras tayo, nga ipaay tayo, iti Apo. Jay langan-langan tayo ti Apo. Amen? So busy life. May kadwa kakabsat, burden life. Sabi ng Bible, come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Amen? Sino kanyayo tihan nga nabannog tatanga aldaw? Ha? Amen? Urepe awan inobram, urepe nagtugtugaw ka, makabannog matnay. Di ngamin kakabsat? Amen? Di mas na palalon kakabsat, di kiti agtrabaho. 8 hours dang agobra, amen, no office, di mas napalpalalo man ang kakabsat no, napan nagkonstruksyon. Nabannog iti physical, nabannog pa'y kakabsat iti panunot, nga nagpanunot. Nabannog kapay kakabsat gaputa, at dakat jay init. Makabannog nga ta kakabsat no, agmalmalum nga dakat yan ta init. Amen? So amin tayo kakabsat, nabambannog. Amen? Nabambannog tayo amin. Ngamlaglagi pa nyo, nga oray no kasanot kinabannog tayo kakabsat. Praise God, at datayo yan ti balay iti Apo. Inkarkarigatan nyo ti imay kakabsat. Amen? Alakitam takab, abay mo makaturturog sa payan. Gaputan na bambannog siguro. Amen? Ngamhan tayo kung mga itulog kakabsat nga dagiti, pakabannogan tayo, pakadadagsinan tayo iti biyag, isot mangupay kanya tayo, itiin tayo, adada nga panagserbi kani Apo Diyos. Amen? Burden life, this means that while life can feel heavy with responsibility, struggles, and worries, we are not meant to carry them alone. Praise God. Amen. Uray no adot pagdandanagan tayo, adot dagiti responsibilidad kakabsat, ay gayam, han lang nga datayo iti mangbagbagkat, kadagijay nga pasamak, problema, dadagsen iti panagbiag kakabsat. Praise God. Kunana iti Biblia, umay kayo kanyak kuna ni Apo Jesus. Amen? So kakabsat, no madadagsinan kayo tata, anyaman dagiti pampanunutin nyo, anyaman dagiti problema yu kakabsat, umasideg kayo kenti Apo. Amen? Ti problema nga minno da duma kakabsat, nakadado dagiti bagbagkaten tayo nga padagsen ti biag tayo, di tayo mo't umasideg ti Apo. Kasano nga rod kakabsat, nga iti Apo tulungan na tayo ket di tayo mo't umasideg kenkwana. Amen? Baybay antay latan nga dagiti dadagsen ti biag, isot mang pakapoy kanya tayo. Haana kakabsat, no di ket isuda kakabsat, iti usaren tayo, tapnon at sa sideg tayo, umasideg tayo iti Apong agkamang. So burden life. Amen? Kasi dagiti daddo mga believer, no adadan dagiti dadagsen da iti panagbiag, di da umay ag-churchsan, di da agkararagan, di da agbasat Biblean.
At ako nada, nagadulang nga ti dadagsanan ti biyag, umay nakpaila ag kapilya. Nga di daan mo kakabsat, nga day iyo umay dayan ti church, kat may kat dagay jay nga dadagsan iti panagbiag. Babayin ka dagay jay sao iti apo. Amen? So nga no, duma kakabsat hantay pampanunutin, dagiti banbanag nga, no duma, mabalin nga isut mangyadayo kanya tayo. Ngam no duma no panunutin tayo kakabsat, iso dagayam iti mangyasideg kanya tayo ti apo. Amen? So, Jesus invites us to surrender our burden to Him and walk in His strength rather than our own. Amen? Iso nga, no adada dagiti dadagsen tayo iti biag, hantayo nga itulok kakabsat nga, datayo latan pang bagbagkat. Umasideg tayo ti apo. Amen? Tapnon dagita nga padagsen iti panagbiag kakabsat, ket no maipaay ti apo, di kat nagbalin nga malaganan tayo, maaramid tayo, dagiti kayat iti apo, nga kayat na nga ipaaramid kanya tayo. Amen? In the book of 1 Peter chapter 5 verse number 7, casting all your care upon Him, for He careth for you. Amen? So adada ka di ti padagsen, wano dadagsen mo iti dayto nga rabii, kakabsat, laglagi pam, umasideg ka ti apo. Sorsorwan ti umasideg ka ni apo Diyos. Amen? Letter C, broken life. Broken life. Broken life can feel overwhelming. But for us Christian, brokenness is not the end. Amen? It often where God begins His great work. Amen? So ibig sabihin mga kapatid, no, ikaw ba'y nasaktan? Ikaw ba'y na-offend? Amen? Anadat nakasaktam iti biyag. Mabalin siguro, ken ka kakabsat, no, o nakita daga ka nga in my church, kunada ken ka, ay, baptis ka gaya man. Ang pakiramdam mo naman parang insulto sa'yo. Nasaktan ka. Di ka na pumunta ng church. Diba? So, tandaan natin na itong mga bagay na ito, kung minsan, ito yung mga bagay na gagawin ng Panginoon sa atin para maipahayag niya kung sino siya sa atin. At magawa niya yung mga bagay na kailangan gawin sa ating buhay. Amen? So the Bible is filled with people who experience deep brokenness. Amen? At dadapay kakabsat iti napalpalalo, kan naununag iti kapadasan na may panggap ka dito nga banag. Amen? First, ni David after his sin. Nagbasol ni David, hindi nagbasol kakabsat, anat kunana ti Biblia. The sacrifices of God are a broken spirit, and a broken and a contrite heart, O God, thou wilt not despise. Agasin niyo kakabsat, nasaktan iso na, nakabasol iso na, ngam makita yung kakabsat. Imasidig iti apo, ti apo kakabsat, hana nga inlaksid. Amen? No diket, ti apo tinulungan na iso na. So daman kanya tayo iti dayto nga kanito kakabsat. Iti agsagsagaba kadagito nga banbanag. Umasidig ka lang ti apo. Amen? Pangalawa, Job after losing everything. Amen? Awan pa'y kakabsat, awan pa'y katiting na, di pasamak ni Job, dagita padas mo ti biyag. Amen? Oh, napadas mo ka din, tinatayan iti sangapulong anak. Ha? Oh, ni Job kakabsat sangapulong anak, natay. Diyay lang kukum natay, di ka umayag churchson. Diyay lang pusa natay kakabsat, awanan. Di kamin, any Job kakabsat, he lost everything. Amen? Nga makitam ba, kani Job kakabsat, nga indenied na ti apuhaan. Oh, nakita yo, dahil ti napudno, ken committed nga agserbi, kakabsat, tamo na nga dayjay Diyos nga nagserbian na, kaya na nga isupli kakabsat, dayjay napukaw ken kuana. Amen? Pangatlo, itong si Peter. Peter after denying Jesus. Yet God restored them and used their brokenness for His glory.
So makita yu, dagito'y kakabsat, nga tattao nga ini example ko. Nga uray no anyaman ti kadagsen, pasamak iti panagbiag da kakabsat. Inusar iti apo, insobli iti apo isuda, kat inusar iti apo tinakaskas daaw. Amen? Nagmayat kakabsat. In the book of Psalm chapter 34 verse 18, the Lord is nigh unto them that are of a broken heart. Amen? And saveth such as he of a contrite spirit. Amen? Adu kadi kakabsat iti adu kadi kanya tayo kakabsat ti madududog ti puso na. Gapo kadag iti problema, gapo kadag iti pasamak ti biag. Or mabalin iti biag mo kakabsat. Amen? Laglagi pan tayo, iti Diyos asideg kadagiti sino? To them that are of a broken heart. Amen? So nga kakabsat nga, encourage na tayo ti Bible, nga uray no aduda, dagiti kapadasan tayo ti biag, nga pasamak nga kakastoy kakabsat, ti Apo, kayat na tayo nga usaran. Amen? So nga kunana ti Bible, Luke chapter 4 verse 18, the Spirit of the Lord is upon me, because He hath anointed me to preach. Amen? So anat kayat na nga sawin kakabsat, datayo ti usaran iti Apo, kakabsat, nga mangwaya-waya kadagiti nakakulong iti basol. Dagiti tattao nga agpaspasar iti problema. Datayo ti usaran iti Apo. He hath sent me to heal the broken-hearted. Amen? O mabalin, kakabsat, baka takab-abay mo, broken-hearted. Amen? Oh. So praise God. To preach deliverance to the captives and recovering of sight to the blind. To set at liberty them that are bruised. So broken life. Amen? No na duma, dagitoy kakabsat, busy life, burden life, broken life, kakabsat, isuda iti, mausar no na duma kakabsat, nga mangyadayo kanya tayo ti Apo. Amen? Nasaktan ka, adadagiti, adadagsin mo, busy ka kakabsat, nayadayo kan ti Apo. Amen? Oh, maudi kakabsat, yan ti biyag ni Marta, blessed life. Blessed life. Blessing can sometimes become a hindrance to serving God. Amen? Daduma kaabsat, dagiti blessing nga adda kanya tayo, mabalin dagita kakabsat nga agbaling nga hindrance. Manghadlang, mangpigil, kadayjay pa nagserbi tayo ti Apo. So nga galalwat tayo kakabsat. Noon bless na tayo ti Apo, sapay kumata, dayjay pa nang bless ti Apo kanya tayo, at adda tayo pa yung agserbi ti Apo. Han nga isot mangyadayo kanya tayo kakabsat. Amen? Blessing can sometimes become a hindrance to serving God if those blessing take priority over Him. Amen? No dagita nga, addaken ka nga blessing nga inted ti Apo kakabsat, isudan ti yun unam. Amen? Inikan nakatilugan ti Apo, sa baling mo't papapanam ti Domingo. Di nga amin kakabsat, inikan nakati pagsapulan ti Apo, nakalukat mo't no Domingo. Amen? Inikan nakat balay iti Apo, anat kuna tayo no duma, Pastor, jak pala umay, tawan agbantay je bal agasem. Amen? Inikan nakat pag naudam ti Apo kaabsat, di mo mat matalawan ng umayan ti church. Hello? Amen? Inikan nakatlogan ti Apo, tiltila damo papapanam. Imbes nga, believer ti, may kargam dita, unbeliever mo. O, di ba? Inikan nakakakabsat ti trabaho ti Apo, di mo mat aramiden kakabsat, di pagrebengan para ti Apo. O, naawatan niyo kakabsat? Praise God, kadagiti kakabsat. Amen? Nga, mangipapausar, dagiti blessing iti Apo ti biagda. O, nakamamayat kakabsat. No amin tayo kumakit kasta. Ding amin?
Amin tayo no Domingo kakabsat, amin nga dalugan na, maakabil aming kapilya. Di amin? Mausar nga pagsundo, amin nga pagtaengan kakabsat, mausar ti Bible study, discipleship. Di na kamay-mayat ko makakabsat. Amen? Dagiti inted, ti Apo kanya tayo, usarin tayo kakabsat, nga dadapay nga pagserbi tayo iti Apo. Amen? Oh. So, how can blessing become a hindrance? O, dito letter A, comfort and complacency. O, nakita yung kaabsat? When life is comfortable, it's easy to rely on our own strength rather than seeking God. Nakita yung pa'y kakabsat? That's why, no adadati blessing nga ito ti Apo kaabsat. Akat, hantay ko mga agbalin nga nasulit. Amen? Han nga ete, nyamot ten. Ginatang ko ito ilugam para kanyak lang. Ni apay mo ten. Mapamot ti ministry. Haan nakakabsat. Amen? Oh. Inik ka nakatrabaho ti Apo. Isumot ti bambantaya mon. Amen? Di ka mo't mabanagsulwiningan. When life is comfortable, it's easy to rely on our strength. That's why, force yourself into challenging situation to grow. Amen? Madadad blessing tayo kakabsatahan nga isot mangigawid kanya tayo. Iso kumati mangidoron kanya tayo kakabsat. Nga umangat pa iti panagbiag na ti Christian life. Amen? Letter B, love of wealth and success. Amen? How can blessing become a hindrance? Love of wealth and success. The Bible says, Matthew 6:24, no man can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or else he will hold the one and despise the other. He cannot serve God and mammon. Amen? Oh, mas ayayatom maten kakabsat dagijay inted ti Apo ken kan ngam ti Apo nga nangited dagita. Amen? Anapay kakabsat, letter C, busy with responsibility. Amen? Inik ka nakatid trabaho ti Apo kakabsat. Oh, no weekdays anat ko na tayo no duma. Oh, tatanak lang, Sabado kan Domingo nak lang nga makainan na. Intay kit di ag happy-happy. Oh, di ba? Amen? Busy with responsibilities, work, family, and other commitments can take up so much time that we forget to prioritize God. Amen? Inikan na tayo ti blessing ti Apo kaabsat. Di tayo mo't nga ipausar kanya na. Amen? Dagiti negosyo tayo na duma kaabsat. Nakalukat mo't ti Domingo. Iso nga aming kapig sa tikita, pastor. Haan nakakabsat. Laglagipan tayo. Datayo anak ti Apo. Kat awan sa baling nga priority tayo. Nuhan nga iti Apo ti aldaw ti Domingo. Amen? Busy with responsibility. Amen? Tatanak lang. Maminsan naktungo may ak church sangkat ne. Hanak pen nakadaldalos ta. Busy-busy nak ti trabaho. Sabado kan Domingo nak lang nga makapagdalos, makainan na iti balay. Next time tulat tang ag-church na kon. O, di ba? So, blessed life. Amen? O, next, anapay, letter D. Self-sufficiency. When we feel like we have everything we need, we may stop depending on God. O, tiyan mo tayo kakabsat. Aming kat adaamin kanya tayon. Tata, mabaling adaamin ken ka. Ngam di kat maibos kakabsat. Tata, daamin ken ka. Ti pagdepdependaram di sarilim. Hanggang depdependar ken ni Apo Diyos. Apay di kat maibos. Apay di kat mapukaw. Apay di kat aglati. Apay di kat dumaan kakabsat. Tunoawan sino pagdependaram ni Apo Diyos. Luklukon tayon ti Apo kakabsat. Di nga amin? So ako na ti Bible, Deuteronomy chapter 8 verse 11 to 18.
Dahito iti imbaga ni Moses kadagiti tattao ti Apo, nga agalwad kayo, bakalakit di, malipatan nyo ni Apo Diyos kunana. Beware that thou forget not the Lord thy God, in not keeping His commandments and His judgment. Amen? Iso nga binagbagaan na dito kakabsat, verse 12. Lest when thou hast eaten and art full, numangan kayon to, kat mabsog kayo, agpatakder kayon to tinapipindas nga balbalay, kat ison to pagnaidan nyo, dagiti natnateng nyo, kada dingdingwan nyo, umadudan to kunana. Han kumanga, hanto kumanga, agbalin nga iti puso tayo, kat lumastog. Amen? No diket, anyaman nga blessing nga inted, ti Apo kanya tayo, masursurom to kumalatta ti agpakumbaba. Tadagita nga blessing kakabsat, inted ti Apo. So ako na ti Bible, verse number 17, and thou say in thine heart, my power and the might of mine hand hath gotten me this wealth. Agasam deta kakabsat. Syakti nangaramid kadagita, syakti naggapuan na dagita, dayjeti kunanan. Ngamalat kunanan ti verse 18. But thou shalt remember the Lord thy God. Laglagi pam iti Diyos. Taisot ng third, iti pigsam. Tapnon dagita nga banbanag, mapaaddaken ka. Amen? At datay kad kumakakabsat, kadagita ayan tayo tatta, nuhan nga gapu ti Apo. At dakat kumadagita ngayon, enjoy mo tatta kakabsat, nuhan nga gapu ken ni Apo Diyos. Amen? Oh, yon mga kabatid. So, self-sufficiency. Yon ang buhay na makikita natin kay Marta. Amen? Unable to concentrate. Gaputa, adajay, kinabisi na, broken, amen, burden, and blessed life. Oh. So, sakbay nga mapantayo ka dito kan ni Mary kakabsat. Laglagi pun tayo kakabsat nga, amin tayo, kat inikan ti Apo ti gundaway, nga makapagserbi kanya na. Kat haan tayo kumadapat nga sayangan, jay oras, jay pigsa nga inted ti Apo kanya tayo. Usarin tayo nga pagserbi tayo. Amen? Hantay ko mga madistract, hantay ko mga maidetor kakabsat, kadagijay nga pasamak ti biyag. Amen? Agbalin tayo ko mga strong iti Christian life na. That's why, set strict boundaries for yourself and follow them without compromise. Amen? Mangikabil ka, kaabsat, stricto nga boundaries iti biyag mo. Ket isot sorotem, anyaman ti mapasamak, amo nga ikom kompromiso. Create unbreakable rules. Amen? Hamo nga sayangan di gundaway mo agserbi ti Apo. So, mapantayo ka ni Mary. Mary is a disciple, learner, follower, and student. So anong makikita natin kay Mary? First is love God faithfully. Amen? Love God faithfully. Kakabsat ti Apo, mahalin natin ang Diyos. Amen? Nang tapat. Deuteronomy chapter 7 verse 9. Know therefore that the Lord thy God, He is God. The faithful God. Praise God. Amen? Nga uray no kasano ti kina, unfaithful tayo. We have a faithful God. Amen? At dalat ta kakabsat nga mangmangtid kanya tayo, iti bendisyon ti biyag tayo. Kat saan tayo kumakakabsat, nga pukawan dayta, nga kina-faithful iti Diyos ti biyag tayo. Amen? So loving God faithfully means committing to Him our whole hearts, mind, and soul. Di panangayat tayo kay ni Apo Diyos faithfully, kat iso ti panangi-commit tayo kakabsat. Ti puso tayo, whole hearts. Amen? Buong puso natin. Amen? Mind and soul. So how to love God faithfully? Letter A, seek Him daily. Spending time in prayer. Amen? Karkararag kay pelang kakabsat. Nung nakabangon kayong tibigat, amoy mo ti agkararag.
agkararag madla ti umuna nga si kasunyo, wano cellphone, wano agloto, wano anyaman kakabsat. How to love God faithfully? Seek Him daily. Spending time in praying, reading the Bible, worshiping Him through spiritual songs that keep our hearts aligned with God. Amen? Dagita ti pagugusto iti Apo eh. Amoy ti agay-ayat ko ni Apo Diyos, unain na kakabsat iti Apo ti biyag na. Amen? Unain na ni Apo Diyos. Letter B, obey His commands. True love for God shown in our obedience. Amen? No pudpud nung ay ayatom iti Apo, masapul nga rod nga, agtulnog ka kenkwana. Amen? Kasla dete, barukan balasang, no naggayem da kakabsat. Amen? Kuna di balasang, gapot ay ayaten nak, kunana, hanggang nga agsigsigarilyon, kunana, Apo mayat mo di lalaki. Apay, gapot ay ayaten na eh. Amen? Arami din na amin kakabsat. Sunod at tayo kat agay-ayat iti Apo kakabsat. Masapol nga rin tulnog tayo. Amen? Dagiti bilbilin ti Apo nagkaado kakabsat. Ti i-priority na nga kang kanayong nga maibagbaga kanya tayo kakabsat. Nga aramidin tayo. Dahil ti katbilin ti Apo am amin kanya tayo. Anya ni jay? Agsulwining tayo. Amen? If you love me, keep my commandments. Letter C, trust Him in all circumstances. Amen? Trust Him in all circumstances. Amuyo, nulad duma, nalaka nga, ibaga tayo nga, ay ayatan tayo ti Apo, ngam no duma, no sumang bayan ti problema, agbaloy di panagayat mo. Alading amin? Kasla data, nakamay tiyempo, may baga mga, every Sunday, mapanak kapilya, tunong ay nagtudo. Di amin? Kasjay deta eh. Tiagay ayat ka ni Apo Diyos, kakabsat, awan pilpilyon na nga panahon, awan makahinder kanya na. Amen? Uray pa'y problema, uray pa'y balkutam ti problema, hana may gawid kakabsat, day tao nga gay ayat ti Apo. Trust Him in all circumstances. Faithful love means trusting God even in trials. Knowing that He is always good. Alam naman natin yan, di ba? Lagi na nga natin kinukot ang Romans 8:28 eh. That all things work together for good. Amen? Uray no problema, we consider it good. Amen? Uray no adadaligiti, banbanag nga han na plastar no daduma, we consider it good. Apay no kadilang blessing ket good. Ngunong probleman. Amen? No dadangar dagiti banbanag nga mabaling nga mang-distracten kan. So, trust Him in all circumstances. Letter F, stay faithful even when it is hard. Loving God is not just for the good times only. Amen? But it's about remaining committed even when life is challenging. Like Job, di ba? Stay faithful. Nananatili siyang naging tapat sa Panginoon. Na kahit ang daming kanyang naranasan sa buhay, siya'y nananatili na naging tapat sa Panginoon. Dapat ganyan tayo. Amen? Next, number 2, listen to God's word intently. Listen to God's word intently. Yung una is love God faithfully. Pangalawa is listen to God's word intently. Not just listen, but hearing. Receive, meditate, and applying it into our lives. Amen? Kasi sabi ng Bible, but be doers of the word and not hearers only. Hantayo lang, dapat nga nalaing nga managdengeg ti sao ti Apo. Dapat nalalaing tay kumapay nga managaramid kadagiti sao ti Apo. Nalaing tayo nga dapat nga mangi-apply ti sao ti Apo. Nakadado na nga ganta yung kakabsat kasta ka pa lang aging gatatta.
Amen? No addaman kakabsat ti kagruan, awan sa balin no saan nga da kayo, nga kang kanayon nga dumdumngag ti sao ti Apo. Agasam ta mas growing pa di unbeliever, ay di new believer, ngamsikan nga nagbayag. Amen? Oh, dapat si kakabsat. Naawatan nyo, sino't agro-gro kakabsat? Tayo mula nga masibsibugan, may kikam fertilizer na, wano tayo mula nga, haan nga masibsibugan na may kikam fertilizer na. Oh, so kaya't nga sawan, no kang kanayon kayan ti church, kanayon ka makangag, dapat growing ka. Amen? Iso nga dapat, detang tema tayo ni, nakita yung kakabsat, living for God's plan. Amen? Is striving together. Lahat tayo, dapat walang maiiwan. Lahat dapat tayo may ministry. Amen? Kasjay dapat kakabsat. Oh. So listen to God's word intently. Letter A, have a teachable heart. Have a teachable heart. Hanla nga dito eh. Binatamaan nakman ni pastorin. Haan kakabsat. Amen? So when you listen to God's word, approach the Bible with humility. Amen? Kunain tayo Apo, anyaman ti, preach ni Pastor Tata, masaktan nakman wanuhaan, aksepag Apo, taisot makapasaya at kanyak. Kasjay dapat. Nga dete, natamaan ka, kakabsat agliblibi ka. Natamaan ka, tundad maminsan, di ka umayon. Approach the Bible with humility. Asking God to open your heart and mind. Dawato Apo, tulungan nak. Lukatam ti puso ken panunot ko nga maawatak dagiti baga ni pastor. Kasjay dapat. Amen? Psalm 119 verse 18, open thou mine eyes, that I may behold wondrous things out of thy law. Ay nagpipintas gayam kakabsat. Iti karga iti sao ti Apo. Amen? Nakapimpintas gayam. No yan ti social media, nakapimpintas ti makitkitam dita kakabsat. Akat napimpintas pa iti Bible. Amen? Oh. Letter B, remove distraction. Find a quiet place to focus on the scripture and prayer. Katulad ni Mary. Mary sat at Jesus' feet and listen. Kasjay kakabsat. Iso nga, amuyo, dapat sapsapaan nyo ti agreeing. Nga ti agreeing kayo alas 7, makadado mangagyo nga taray ti lugan, taray ti tricycle, makadistract. Sapaan ti agreeing nga kakabsat. Dahil ti ilang mangmag mo pa ilang nga uni kakabsat kat ti uni ti kuryat. Amen? Wano jay uni, jay urok, jay kaidam. Amen? So remove distraction. Letter C, meditate on it. Reflect on what God is saying and how it applies to your life. Amen? I-meditate yung mata kakabsat. Ag-reflect ka, iwanaya. Agpaiso dyan baga ni pastor. O, di ba? Arami, dakman kit di. O, di nagmayat. Amen? Letter E, be willing to obey. O, be willing to obey. Anat kaya't nangasawan kakabsat. True listening leads to action. Amen? Dangag kakabsat, di ka i-aplikar. O, naawatan nyo, di ka't awa na, paslalete pagsasaw kakabsat, pangan ka nga pangan, di ka maagbawas, anya mapasama ken ka. Awa na, bumsog ka kakabsat. Amen? O. So, nagadot na adal mo, nagadon kakabsat, anyat ka sa pula mo, i-aplikar mo. Amen? O, letter C, live for the glory of God. Live for the glory of God, making Him the center of our lives, honoring Him in everything you do, and reflecting His love and truth to the world. Anat kahit nga sa wendeta kabsat, Matthew 5:16, let your light so shine before men. No napang ka nagubra,
sapay ta makita da, iti Diyos ti biyag mo. No napang ka nagbasa, dapat makita da, ti kinasyasin no ti Apo ti biyag mo. Amen? No rimwar ka kakabsat, dapat makita da, iti Apo iti panagbiag mo. Amen? At awa mo't sa bahali nga panggap tayo kakabsat, kung pangusaran iti Apo kanya tayo, nuhaan nga di pan nakamamuda ken ni Kristo Jesus, iti biag nga da kanya tayo. So nga kunaan at ti Bible kat, you are ambassadors for Christ. Representative na tayo ti Apo yan ti lubong. So nga kakabsat, di panagsao, panagsuot, panagbiag, dapat makita nga ti Apo iti biag tayo. Live for the glory of God. Amen? Letter D. Last. Lead people to Christ. Leading people to Christ is one of the greatest calling of every believer. Ulitak mandeta kakabsat. Leading people to Christ is one of the greatest calling of every believer. Amen? Isong believer ka, kakabsat, masapol nga aramidem detoy. Amen? Mabaling ko na, Pastor, diya ka mo, agsulwining. Ala kakabsat, kasano ka nga naisalakan nga road? Kung nagsimplemot lang ti ibagam, no di mo amo nga, di mo kayang ibinsabi sa amin ng kakabsat. Oo, saram John 3:16 nun. Amen? Nga magsursuro ka kakabsat. Amen? Gaputa daytay tinangawagan ti Apo kanya tayo. Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. And lo, I am with you even unto the end of the world. Amen? Oh. So lead people to Christ, letter A. Live as a witness. Your life should reflect Christ's love. Amen? Ti kano biag mo, kakabsat makita, iti ayat ti Apo ken ka. Amen? Dayjay parabor ti Apo. Makita mo lang parabor ti Apo kanyayo, kakabsat. Amen? And truth, people are drawn to Jesus when they see Him in you. Umasidag dagiti tao kakabsat, iti Diyos, no si ka, makita da iti Diyos ken ka. Lord, dawatek ken ka, nga, nilulang ko, ninanang ko, dagiti kakabsat ko, relatives ko, adda ko makashare kanya da Apo. Amen? Kat tulungan nak Apo nga, siya kumatusaram, Apo nagmayaten, di ba? Kasjay kararag mo kakabsat. Amen? Pray for them. Letter C, build genuine relationship. Oh. No yan ta pag-eskwelahan nyo kakabsat. Dapat man nakigayim ka. Amen? Hangete, sikati pa, mangrugrugi ti apa. Amen? No dakat ta trabahom, dapat man nakigayim ka. Build genuine relationship. Amen? Oh, pamerienda ka no, addaan ka. Di amen? Tapnulaang umasidag ti riknada. Maalam ti riknada kakabsat. Aramidom amin. Amen? Kita no aramidom deta, awisem dito'y kapilyan, nagalisto nga umay. Amen? Apay, napakitaam iti usto nga biyag. Letter E, invite them to church or Bible study. Amen? No di mo amo pa agsulwining kakabsat. Oh, ay awisem yan ti church. Amen? No the Bible study jay abay jay balayo. Oh, awisem dagi jay karubayo. Amen? Apay kakabsat ang asam panunutom daytoy, save ka. Di ngamin, naisalakan kan kakabsat. Isuda di dapay na save. Di ka masyan kanyada. Amen? So nga aramidom amin by the grace of God. O, nakita yo? So, dayjay biyag ni Marta ke ni Mary, duwa nga klase ti biyag, ti ipakpakita na. Amen? Sino ka di jay? Wano ayan mo di jay? Adda ka ke ni Marta,
nga gapot kinabisim awang panawon mo iti Apo. Amen. Amo maaramid dagiti papaaramid ti Apo. Burden, adu ba dagiti padagsen ti biag mo? Broken ka ba? Blessed ka? Pero dahil sa DJ kina blessed mo, dagiti blessing into ti Apo ken ka, iso damot ten tinagbalin nga hindrance ti biag mo. Amen. Si Mary naman, she loves God faithfully. Amen. She listened to God's word intently. She lived for the glory of God. Amen. So dapat kasjay. Amen. No adaman tuladen tayo ni Maria. Amen. DJ, biag ni Marta nangalantay laang kakabsat, dagiti mabalin nga ipaay na kanya tayo, tapnon hantayo nga maiyadayo, tirik na tayo iti Apo. Amen? Oh. So, damagaman kaya takababay mo, distracted ka or disciple ko naman? Amen? Oh, I hope and I pray nga, amin tayo, kakabsat. Balin tayo nga disciple ti Apo. Amen? Ayaten tayo ti Apo ti usto. Amen? So, let's pray. Kararag tayo kakabsat. Apo Diyos, agyaman kami iti dayto yung arabii. Urepe Apo Diyos, iti kasabay iti sa Apo. I pray that may you please continue to bless us, Lord. Kadagito yung kami nangigan. Nga sapay ka di Apo Diyos ta ag-sink in yan ti puso mi. Ken aramhiden mi Apo Diyos no anya di usto para ken ka. Tulungan na kami Apo Diyos nga agbaling kami nga natudyo. Kadagiti ipaaramid mo kanyami Apo. But tulungan na kami Apo Diyos nga deti biag mi agbalin nga kasangkapan Apo Diyos. Instrumento iti blessing. Ken instrumento tapnon dagiti tattao Apo Diyos ket maiya sidegdapay ken ka. Ket bendisyonan na kami Lord. Urepe Apo Diyos si Senior Pastor mi. Ket tulungam isuna iti panang-equip na Apo Diyos kadagiti kakabsat iti Australia. Ket agyaman kami Apo Diyos. In Christ's name we pray. Amen.